Est-ce que vous arrivez à mettre de l'argent de côté ? Moi ? Oui. Personnellement ? Oui. Non. Non. Toutes les 4 semaines dans le monde, un François Fillon n'arrive pas à mettre de l'argent de côté. Envoyez vos dons. Hashtag Mskena. Voilà la team, donc je suis dans les embouteillages et j'apprends cette nouvelle qui me... Excusez-moi, parce que... François Fillon a avoué, hein, le pauvre, chez Jean-Jacques Bourdin, bon, qui n'arrivait pas à finir ses fins de mois. De source sûre, j'ai appris que François n'aurait pas... Excusez-moi, parce que c'est pas... N'aurait pas mangé de truffes depuis 3 mois. Il y a même des rumeurs, mais j'espère que c'est faux. Comme quoi, il s'habillerait chez Kiabi. Alors ça, c'est pas possible. Alors, s'il vous plaît, je vais garder mon sang-froid. J'ai envie de lancer une cagnotte pour François. Hein ? Hashtag François sans famille. Hashtag Pénélope. Hashtag Mesquina. Hashtag le petit vendeur d'allumettes. Alors, s'il vous plaît, mettez un like, partagez cette vidéo. On va faire une cagnotte litchi ou ce que vous voulez. Bon, plutôt lui, c'est fruits, c'est... Enfin, c'est pas des fruits, mais plutôt c'est une cagnotte caviar. Parce que il dormirait dans un 6 étoiles. Même pas 7, même pas 8. Non, là, c'est pas possible. Donc, je vous propose ce hashtag sur cette vidéo. Partagez au maximum. Donnez l'argent des tirelires de vos enfants. Donnez tout ce que vous avez, vos vieux malabars, tout ce que vous voulez. N'importe quoi, l'argent de la femme de ménage, les os du chien, mais il faut sauver les sourcils de la belle et la bête. Il en a perdu quelques-uns avec l'anxiété. Et je propose cette chanson. Chantez-la en chœur et avec moi. Attention. Ouais, on va Bobby. C'est pour toi, François. We are François. We are the Fillon. They're the chance to make it. François, on ne te laissera pas tomber. Accroche-toi à tes sourcils. Allez, bisous, et partagez cette vidéo. N'oubliez pas la cagnotte, François. On va te sortir de là. On va te sortir de ton Hilton, François. On ne te laissera pas tomber, putain.